Ikko agede, diyen ole Bono Bihar. Bottomane ami jare Bono Bhante nange sini. Poille probojje onar pore, probojje oyede 1949 ingreji Nandokanan Buddho Viharot. Ta guru tar olode Dipankar Sri Gyan Mahasthobir. Te sidu Nandokanan Buddho Viharot ikko bhikkhu sromon ijebe jedokke thana usit, je poribesh thana dorkar, se poribesh no panar karone guru bhantettun onumoti lonei loi te don pada sidu den gora ecche. Te se don pada je jaganot den guri do, hapte goda pani baranar pore, sen paniye sidu adam bui bek paniye dubonar pore, siduo manuchun ujonye mukke je jindi pare side sitte guri polong jeyon. Te ami hobor pei se don padattun Bono Sromonore Diginalat anyon. Te Diginalat aninei je jaganot rageyon se area bo ikko se poredi Bono Bihar nange protistito oye. Jen ikko ami bekkune songsarot Diginala Bono Bihar name bekkune sini. Te se Bono Sromonore idu ananar bisoye ei ama buro bhante boi te hobor pai. Se buro bhante bottun Bono Sromonore hi guri ana olo, hene ana olo, buro bhante bo ekkana hosto guri ekkana hoi pebede tui. Olode Gyanalok bhante. Toi jekke ama jiduloi baba poramorso gurinei tar Donpara sromonyor hobor jekke hobor hobor gotton. Te dibe te magonne tara jidu hobor loyegoi, jidu jiye Nijimuni. Te sidu jeinei jei te lak peyegoi ekkan boro damo uju uju pani, ikkine pani moddhe se dippo, siyot ekkan Brihaspati degonor hiyong elo. Te siyot oi royegi. Te siyot lak peyegoi, lak peinei lak pei, te bhante hoye, jidu hoyegoi de, Bono bhantere, bole, "Sromon, manuj don idu nei, bek pani haji oye. Amiyo jiyei meyoni Diginalat, sidu dol manuj don agon, jagayo dol age, idu manuj nei, hingiri thebe? Tui hono sidu jebe ni, tore hobor loi ejjong." Te sromonye bole hoide, "Hingiri nibe sidurot?" Te sekke ei sorkari pottan haja pot elo. Mane sorkari happi. Rangamattitun Hagarasuri Diginala ejer se pottan. Se pottan sekke haja pot elo de. Itchilik noi, sorkari pot elo. Horani edokkene jeep gari sole. Accha. Onyo onyo gari noi, jeep gari sole. Jini ekko sander gari hoi ai. Oi de. Se gari. Ei jini. Te sekke jidu hoye de sromonye, bole, "Hingiri nibi?" Lam tu gele mui nim. Na hingiri nibi? Bole jeep gari sole. Hoide sidurot to bara bej obo. Bana tui udi paribe ta loge. Ar driver je. Keu udi pattak noi. Mile morot keu udi pattak noi. Ni paribe sidukko tenga di. Ami tin bhei agi paribong somon. Ei siyen honne hoi tara ene idu ama didu ecche, te baba dailo poramorso guri gari tenga poije loi, idu jene je dega oine gari bek bebosta guri gari, te idu lomla guri di ai. Accha. Te lominei ei dolunge se building ano siyot sekke madi ahaba. Te sadharon CG elo, ibe do ekko BD elo andaj. Mane idu ene ei jaganot oi poille kutir suri de oye, se kutiranot Bono Sromon ba jara Bono Bhante na sini, Bono Sromone siyot oi thedo. Oh, siyot oi thedo. Accha. Te siyot thakke thakke jara di manujjon etton, indittun Bolhal hengodi olode ekko borgo bhikkhu, Gyaneswari Bhante. Te dega oyegi, hoda bata hoyon, tarar moddhe hoda bata bes mil age, dunojon song song hoda di. Tara tarar moddhe ai. Ami do selekken tarar line na, sen no buji. Dunojon song song than. Te bana bana, iya, Gyansri Bhante no dine de. Onath ashramot por age hoiche hi nang hoide 60-70 jon. Iya, ikko Diganga hi nang hoide to ana Diganga hola jala pagana ekdagi sora di. Agi unde benne oile hebak. Kam no obo. Oh, ei je no ole ote aji aji tai. Ei hene hoda hoda hobor hoyon. Te siyottun ta hoide gom guru thakur pele bhikkhu obe. Ila om. 6 bojor ole ekkene sromon pele 12 bojor. 12 bojor to hi nang hoide bhikkhu te no pare, sromon te no pare, 10 bojor ugure. Oi barong gom iye no pange mui, guru thakur no pange. Ei jotra hoda mil oye. Ei salake hi nang hoide tella mile ai. Ta guru thakur toka. Ei je Sidangottun se jot tui ikkine hole. Nandan Kanan Bihar. Ta abar siyottun hi hole ta guru thakur. Ta abar aro iduyo elak. Idu ama iya, ta hodo hamni degan oye, boro dangor ikko elo. Ei, tara, accha, je guru thakur togalami hor. Sibe Gyansri Bhante togalami na ama Bono Bhante togalami de? Gyansri Bhante. O accha. Mane Bono Bhante re seke sromon elo, sromonottun bhante guri dibatte, Gyansri Bhante aro bhikkhu togalami de. Accha. Ei singiri bhikkhu songro guri ari Changmai Borgoi, te songhobo puriye, te siyo moddhe, te idu lummegi, te ami bekkun baba dai bekkun toyar olangni, bhikkhu guri dibe jai. Te hene thik thak din tarik thik thak gojjon. Ekkene jon miyeni no phul bangin niye, siyon ekka toledi ama gat elo. Ei siyot baj bur. Babu sora to baj pai. Baj kini enei bur motto guri bur banyon. Mane bahut are hora guri. Ei se baj bur bo guri don de. Ai bhikkhu guri don de. Accha, te idu enei Bono Bhante hinguri roye, te manuchune hedokkuri tara seba pujo gurida, ba hedokkuri tara pindo dan gurida, dida. Siyan Bhante bej holeyo hoba gom marer. Daily ekbar pala. Hoi ek poribare iyot pala isong boji. Ama baba dai tara meeting guri dai. Te sigune pala didak. Te pala dide siyan ami do mui ene gabur oyong, songsar oye. Nitto oye no pei. Accha. Bole henjan, te hoide manuj jon no eccho. Sungo oktot, bana mile no eccho, morot eccho. Ei sungo lokken judi morot lage, ami edi. Morot no thele mane. Ar judi morot than, amattun eja no pore. Ei sedokke gurinei saptahe hodo di din ebei, ho ek din ebei, ho tin din ebei. Tar se sapta bidiredi hi hi ghotona or, aro hi hi eton, sini ami sidu hobor no pang mane. Te goda hi prottek din siyong de potto nai? Pala siyong boji. Oh, te sekke pindo soron no gore sale? Pindo soron siyon motto monot nei. Siyon monot nei. Lamba aro ui borgo, borgo, iye, thana bari ni borgo ui. Sindi, sindi soron gosse. Kono bande de. Siyon monot age motto. Karon 10 bojor oye, bor somoy. Sokka manuj kombo. Ami selakke hi nang hoide, ami udbasto do. Iyottun ama poromo bui olode indi Buroba. Buroba. Borgali. Accha. Te sene jebine bekkani bistarito situr hobor no pang mane. Accha, jekke Bono Bhante idu ecche, sekke idu ei sagalar dhormiyo obosta hedokke elo, te bottoman obosta hedokke oye, te se moddhe hoddur bej kom mone goroj Guru Bhante bo? Bej kom, ta hutiranot mile borebar no de. Bana morot somana, song gojei dena goi, sabek anana goi, sabek doi dena, sabek gojei dena goi, bek morot. Mile ani subi no pan. Ta por olode, te sekke ekkan hoide gani nuo nuo siyek dokken elo, poribessan de. Te hono jone bare pani hanan do, pani olode oi miyeni gadot. Monne silo hua. Iye bole pani ande bole iye dak tullon. Pani mulo ele, to pani an no habo, solo monne. Tui ar pani hoja jiyot dole dale, ar tui sidu jodi iye dak tulloi tui. Oh. Ajar hi nana biji di jini, hi, iye bole, hi, sidikke ekbar oye. Aro se bidire hotobar oye. Sedokkani to ene manje hoyon. Oh, ebong ki hodekkani biporito hobor sunnong. Biporit bolte? Biporit bolte mane, ta sidu nahi sekke ekko daroga elo idu, Diginalat. Sittun nahi te manuj di padai. Bonobhante idu. Te honno padi ai, darugge. Mane darugge Bonobhante honno padi te manuj di padai di. Di padai di. Te eda sini ebe ele mane sigunore no bede. Oh. Ei sidikke sini hodekkani manje ekkena biporit dekkon. Accha. Ei sidikke elo ghotona. Biporit dekkon bolte? Biporit ei ai. Te idu edokke guri gele malen ba pani hoja ele jodi pani umo botta edikke noi. Ar sidu gele te sini bekkani ene hobor pai. O accha. Mane pani hoja jeye, Bonobhante je pani anelloi, se te huji mone, dhormo mone aniballe hoda. Hintu sidu jeinei hono na hono harone te rag tulle, ba monan bojong gocche. Se rag tulle ba monan bojong gocche, paniyan bhantere ani dile, Bonobhante hodo, se paniyan mui, Bonobhante no hebo. Oh. Tui sidu edukke hitte gocchos? Oh. Sedokke hodo hotte ayo. Ei sidikke hodekkani oye. Accha, accha. Te ikko do jaga jagai hiyong oye, bhante ikko bacchon. Te ikko do motamoti jaga jagai sromon odon, bhante odon, sromono bari jeyondoi, bhante bari jeyondoi. Motamoti ikko jaga jagai dhormo hunyo manuje ogador gotton hoi puribo. Te sekke Bonobhante re idu anibar age, idu obosta hedokke elo, Bonobhante sekke nuo nuo jekke anyo, sekke hedokke elo? Sekke do ami dojjo na, dori na bhante. Noi, oleyo, noleyo, ek bojor age ekke di ai. Te amiyo sekke nuo nuo. Te amiyo idu manuccho hi nang hoide jaga jomin je saj baj gocche. Hudum hudum duri dari. Manuccho do hudum obar nei. Te sidikke guri ta sekke dhormor punyo somporke temon nei. Bana bana bolali ganot se Borgo bhante bo elo. Gyaneswari bhante elo de, hi honde. Ta abar aro iyot Dolai me hon, hiyong hon. Thana bazaro toledi ekhono age siyen. Bana siyan, ar se tola ugure aro hom sunyong. Te ami hono nitto note, oi kormo buyo piye bolalendi, sindiyo ta bojje goi, ei sidikke de ai. Hintu ei hiyongor somporke, ei dokke poribesh somporke hissu nei. Hissu no elo. Ebong ki bhantere porjonto du hono ka onotto ole malen ama baba jidu gat di pai. Manuchune ette ba talo dega ode ekka begosse hoi ni hono. Besi dikki. Te dodole do dusongo dari. Baba jindi jai, ta hune hune se ta boidokkan madaloni loi jei pai. Accha. Accha. Ami do se dusongo de hobor no pei. Ei haboran maje bedi jai de dikki diye. Sekke do dhormo sombonde ama manuchune hobor no pedak. Te Bonobhante jedok din roye idu, Dihinala ei yenot. Te jedok din roye, se dino moddhe, manuchunor moddhe dhormo dik di hoddur poriborton oye ba homba uje ecchon, hoddur uje ecchon bili mone gorot tui, Guru Bhante bo? Sekke baba elo, hiyong thaga. Sekke hiyong thaga hoda. He, hiyong thaga honde. Sekke hiyong committee sini nei, hiyong thaga. Te ekdine idu purana bikku ole hudu hudu elak, settun ene babar ekka hagoj don. Hagoj don do ortat Bonobhante loi no miliber. Ekkore ligi thoi don, se hagojsan hi nang hoide, baba thadu ani na ani degeye. Te Bonobhante hoyede babare, oye hala mela duro guri thakto. Manujo no dage, manjore no hoi. Bhanteyo no jage, bhanteyo no hoi. To doga tui thak. Bono bhante hissu no hobo. Ei sidu gurinei, ei sidu sunyong ni. Te nahi ekbare oi purana bhikkhu ni hi gorob jugulodon bele hi jugulodon, te ama goro hamot duo dugi. Sedokke suno jiye, gojob suno jiye. Ene ene ei sidu gurinei, ei hoboran ode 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 ode. Ekkene ole sej porjonto sugilunge. Bono bhikkhu, Parbotto bhikkhu. Hon somoy hi maj, hon tarik, hon jagadi, se nangram hobor no hoi, bana bele hobor. Mane sekke hoide? Se hagojchan baba adot don de, bhante guri, Parbotto guri. Accha, mane se hoite ikku je bono bhikkhu, Parbotto bhikkhu hon, mane tui jeddur hobor paj, se bhante une hagoj denar pore hoite bono bhikkhu, Parbotto bhikkhu oyon hobar sotte adi o. Sekke sedokke hoyon de ai, se hoyon hiye no hon. Accha, accha. Iya. Hintu abar bekkune do se hodagan no janon. O, accha. Bole hiya, thik se somoyo moddhe hoi bojor modat obo, te monot nei. Bodiyal bhante rai jiya, ei bono bhante, Rajguru bhante, Gyanasri bhante, iye, somo, bhikkhu bhante. O, accha, accha. Jatte jo, accha, accha, accha. Bodiyal bhante hobor obo de. Accha, sale ami je bono bhante sombonde, bono sombonde hiju hobor pelong. Buro bhante tore roomottun dagi ane, ei jaganot anye, bono bhante iyegan manujunore hobor pan para. Ami ei jukkol gocche, tui edu jane, ami huji oye, bono bhante sombonde tui je jane dor, ami huji oye tore sadhubad dir, tui jadon ta ekka doromot thei paj para, siyen ami bor mai dibonge ayo. Sadhu.